Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan a Maricel, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to my dear Anna Rose and Jonah Bal from Zoraida Yang Good. Shout out kada Maylin Tabonan, Chalaija Abad iti Malaysia, kan Grace Agtina iti California, USA. Kalantok and Pascual family from Stephanie Pascual. Makablaawan dagiti amin nga adik titugot ditoy Hong Kong from Lovely Rose. Shout out kada Mary Galupo iti Saudi Arabia, Emelda Cabang, Judith Alloba. Makablaawan pa iti Dawa, Salda ken Lianio, ken Palasi family from Aki. Kurpos ken Kasuga family iti Santiago City, Isabela. Kan anak ko Adadayan, Ryan ken Nicole from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Niinsan ko Herwin Cortez Pablo ken ti asawa na from Jen Pablo. Kadagiti anak ko ken apukok from Bing Soriano iti Brunei. Shout out kada Raquel Favor iti Kuwait, Cristel Telan, Bevs Dinong, Linda Lajo. Dagiti kakasinsin ko iti San Isidro Abra ken Bangged Abra. Kastamot ti Agaluus family from Arnelson Agaluus iti Nueva Vizcaya. Shout out kada Juliet Sugitan, Zenaida Cacho, Mary Jane Chu, Jasmine Rivera, Poor Survivor Kind and Generous, Julinda Balalang, Janet Isagire,
Kastamot ni Nap Bolosan, Rodalyn Ampa, Geraldine Larocco, Salis Mix Vlog, ken Novelin Kodjamat. Shout out pa kada Nora Payon, Beng Tabula, Leonora Bautista, Nida Nieveras, Rosemary Villaseñor, Juliet Bartolome, Villavelli Sabado, Susana Soto, Mary Jane, ni Roda Ramos, Elma Rodrigo, ken Belinda Ramos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Maricel. Dear Manang Emmy, ilingad nakdatan itinagan a Maricel. Kat amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, nasukatan aminan. Isokid dawak adimon baliwan pay, tapno amok no tipadas kon ti maidrama. Saan nakasigurado no adan na idrama yu akas iti padas ko. Ngamsapay la kumata mapililat tamanang, tamamati ak anapatag nga adal ti maibatik kadagiti naayat adumdumngeg. Di makalaki tirigat manang kat dinakmat siguro mapabasol no tarigagayak a sumayaat ti panagbiag ko. Saan na panaglastog ngam addamet langak? Iso na panunot ko nga aramatan daytoy, tapno magunod ko ti tartarigagayak, anaalwan a panagbiag. Nakapostura ka man anak ka sa dino ayati papanam. Apay ayasang kadamag yun no papanak. Tunggal rumarak, damagan yun no papanak. Awan la ka din tiwayak ang mga ramid iti anyaman na kayat ko. Ay, saan mo't nga iti kasta anak ko? Kas amam, madanagan naklayang mo taparakan ka. Kadanator muwar ka, dandanin sumipngad. Amumut ang nagraira itang dagiti man nagdakdakais. Mga numakarana kakit na niya pa iti mapasamakan ka. Ay apo, kabaala ka sa lakniban ti bagik. Siyak pa iti kunayo. Anak ko. Iso mabalin ka di tatang. Sandak man na pakibibyangan. Amukter aramida. Iso asaan kayo akon didanag kanyak. Taawan maaramidan day takadagiti kayat ko ang magunod iti biyag. Amo Maricel, talaga nakapimpintas ka, girl. Talaga, Tanya? Saan nakapaspasablugan laang? Ay na, kaano pa yung pinasablugan kamot ngay? Kanayon nga rin nga idaydayaw ko ti kinapintas mo. Sigurado ka, amumot akagurgurak ti mapaspasablugan. Saan ko naklangaro din? Arapaap kung tupay ti agbalin akaskin ka, day nalapsat akaskin ka. Barang no makabanitak mo tin iti jowa. Loka, sikapay ti maawanan iti jowa. Kanayon mo't nga da ka relasyon mo anya. Kaya rigam nga rod ti agsuksukat laang iti kawas, no agsukat ka iti jowa. Sus, feeling lang dagi dyan niya. Ang puwera ang ngaw, girl. Kaya't ko talaga ti puminta sa kaskin ka. Anya ti palimod mo ayat na nakapimpintas ka kanayon. Simple laang, Tanya. Just believe in yourself. Huh? Self-confidence. Daytan sa tawan kanyak. Kadawiyan nga mingawan pa nagtalag ko iti bagik. Dayta ti bidot nga aramid mo. Rumbang laang nagtalag kay iti bagim. Tano si ka mismo kat mapukawan iti panagtalag iti bagim. Awanan at tinasaya at mapasamak ka. Sa bagay. Ay, alang arudan, mapantan. Ang mga noadan dagiti gagayim tayo, di papanantay apasken. Oh my God, girl!
panahon na diatan niya. Nakakita lang iti gwapo, saanan ang nagsubli dito ayan ko. Minaybay anak kung ti awanan bain. Sana bale. Agin joy. Good evening, Miss. Maricel. Maricel tinagan ko, sir. Kasmutlakan ka na pintas, tinagan mo. Maricel. Medyo lumakayan da ito eh. Namadlaw abak nang tanagdadakkel dagiti sumilsilap asuot na nga alahas. Sapay la kumata sa anak ka nakaistorbo ha. Nadlaw ko ngamin, agmay-maysa ka dito eh. Isungay nasitgan ka. Di kag danag, saan ka nakaistorbo? Kadwak ti gayam ko, ngam adda ngamin ti kasarsarita na. Diyak nga rodan amono sa dino ti ayanda. Lo, kasta nga rod. Okay ka dilang makisarsaritakan ka. Amangan mo't no makita na kati asawam ang makisarsarita kanyak. Amangan no isagunot nak ditoy. Di ka agdanag. Agmay-maysa ka di maray iti dayto apaskan. Kunjak ikuy-kuyog da asawa ka dagito'y kakastoy aragragsa. Kasta ka di. Kunaktupay kat. Talaga nga adan asawa da ito'y. Ngam, okay lang. Ti importante. Baknang kat mamati ak apakairanudak da ito'y. Awan mo tinapatag-apagnak no rabi eh. Apay damdamagam, Arman. Kaya't ka kung mga awisan ng dinner. No, awan di pagnam no rabi. Awan mo't kit di. Ngam, amangan no di nakapalubusan ti asawam. Managrabak ka talaga, Maricel. Hanggang no may papaniti day tabanag. Let me handle it. Di kaya't ko amamuan ita, kat no, o manukot ka. Okay. Masiguradom lakit di asa anak ang maisagmak. Oh, come on. Di ka tanag. Diyak to'y tulo ka may sagmak, di babae, ana magpitik, iti pusok. Anya? Tila'y bagpagam, Arman. Agpay sa ti ibagpagak, Maricel. Wanya, sa dino ti pang sukunakin ka. Okay. Dumngag ka, taibagak no sa dino ti pang sukunam kanyak. Idinamamok ni Arman iti dinarayak apasken. Nariknakon ang magunod ko ti arapaap ko asumaya at ti panagbiag ko manang Emmy. Aklo nag-adjakon pinanunot pay no anya ti mabalin a pagbanagak iti sinerek ko a sitwasyon. Basta ti adda iti panunot ko idi, mairano dak iti kinabaknang ni Arman. Tinaminsan a panangawis na kanyak kat naulit iti ado-adaras manang. Kat amin dagiti jak na padasan, impaay na kanyak. Iso nga intultulok kulatan a ginunod na ti dayaw ko. Kat inyalaan nakpay iti napintas nga apartment, nga iso tinagbalin nga umok, ti maiparit a relasyon mi.
Kas iti na ipagakon ka Maricel. Mabalin kalat nga gawid dito nga oray saan nga schedule ti panagsarak ta. Total, adamat duplicate ti tulbakan ka. Agyaman nak Arman. Kaya rigak itan ti agbibiyag abak nang gapukan ka. Matagikwam ti amin na kayat mo Maricel. Nulakit di tagtongpal kamat iti amin na kayat ko. Ha? Siguro, napanagnagamat na may paay ko ti amin na kasapulam saan ka di. No at takit dawam kanyak, matagikwam. Uwan, Arman. Pues, kaya't kung arod nga agtungpal kamot iti amin nga ibagak. Maaramid mo ka di dayta? Uwan kabaalak, Arman. Very good. Magustuak dayta sungbat mo. Kat namnamag ka di naksukiran, tapno kanayon mo tanaan nayas ti amin. Talaga mo't At adamanin na naglanga ka asosyal. Agasong ta branded amin na ng arwatem. Siyempre mo't siyak pa'y ti konamtan niya. No kayat mo, awisan ka pa'y amangan iti 5-star restaurant. Wow! Bongga! Sige. Kayat ko na ito, girl. Okay. Kaano nawaya ka? Ura itan! Nang runakit mabisinak kon. Okay, mapanta nga ro din. Siyak ti makam mo, ilibre ka iti 5-star restaurant. Wow, Manang! Nagpintas ti bag mo. Di mo sagidan dayta, tamangan no madadaal. Ha? Kan mabalin ka di Ayesha, ingka maturugan, adalo man ti rabii. Adapay sarak mo inton bigat. Apay aya, di ka pala maturog. Miss ka nga min, Manang. Ay, nagadungam mom. Inton kwan, maladaw ka manan nga gring inton bigat. Malate kanto manan iti pagadalan. Manang? Ala, ingka maturugan. Tama nga no nakarkaro pa ngagpong tutakkan ka. Wan, Manang? Makapasuron. Naghiling agpuyat. Idinto ta nagrigat aririingan iti bigat no mapanag-eskwela. Makapasuron at talaga. Saan kumamot akas ti inaramid mo iti adim Ay natatang, iso atumang tangkan ti ulo ni Ayesha ta isaksakit yung amin. Saan nga iti kasta nakaw? Ngam kailom na ka di adim, ta sumagmamanungal daw saan ka nagaw-away. Mabalin ka di tatang, parawandak man ditoy. Di yo kuman na yunan pa iti. Ha? Ni Arman? Oh, anya pa natar aramidan yung ay tatang. Panawandak dito yan kunakmat. Uwan, anak ka. Makapasuron. Song batak ti awag ni Arman. Apay pinaumaynak dito Kan, apay nga daka dito Di mo't saan pa nga schedule ti panagawid mo dito Apay, Maricel.
Awan ka diti karbangak nga umay dito itan yaman nga oras sa kayat ko. Ha? Kanapa nagbayag sinong batam ti awag ko itay. Sa dino ti ayan mo, ken asino ti kadwam. Ha? Agsao ka no di mo kaya't akabilan ka. Anya? Ni, Arman. Apay ang sabat. Anay ko. Apay ngagkabil ka nga. Nakarkaro pa yung umday tati sa grapam no di mo sungbatan ti saludsot ko. Sa dino tayan mo, itaw-awagan ka? Adaki jabalay. Di ka na sungbatan adagos. Takasarsaritak namin itay itatang ko. Day tati agpaiso, Arman. Agarup makatawanan ti relasyon mi ka ni Arman, idinapasamak day jayma ng Emmy. Jakla impagarup, akabaalan nakgayam akabilan, kalpasan ti kinanamay nga impasagrap na kanyak. Aklonak nga dan panggap ko idi ang makiwin na suwas kankwana. Ngamrimming baw ti panangilalak kadagiti material abanag, ang maipaay na kanyak. Iso a pinalabas ko daydi apagteng. Tijak yung pagarup, masunutan pa'y gayam, aging gaakim maron, tarimwaron ti kinaalas ti ugali ni Arman. Ti kayat na, matungpal adagos no adda ti ibagana. Di na kayat ang maitantan ti anyaman a pangibaunan na kanyak. Iso ang nagbali na kakasla babaunan, kan pagpalpalabasan na iti oras, katukad dagiti ipapaay na kanyak, arang ay ti panagbiag. Nagdanga ka matin. Nagsimple laban, nagtimbilin ko ka. Di mo pa'y naramit. Anya serbe mo ikakita allowance mo ngay, no nakasimsimple abanag di mo pa'y kabalan nga ramitan. Anya lang ang tamom, ti umawa titititid ko a kwarta, kasta ka di? Pasensya kan. Anda nga min napatag nga inaramid ko. Iso sa anak-anak kadagas. Rason! Arman, pangaasim. Di na ko mamanandang ran. Tapay kumasan. Haramidag dyan yaman kayat kung aramidan kan ka. Gaputa ipapaay kung mati amin na kayat mo. Danga! Manipodit ka. Tunggal ibaga ka di mo maaramid. May kisay mo titi binulan nga awatam kanyak. Nawatam? Anya? Dagiti bills itaabulan dito apartment. Sikat magbayad. Nga Arman, awan tigam ko. Awanan ti bibiyang ko. No awan ti kas nga igam mo, mangilako ka iti alahas mo ta iso ti pagbayad mo. Kat inton sumarno di mo matungpal ti imbagak. Saan lang nga day tatilak amom kanyak. Tandaan day ta. Apay nga girl, naghalas mo tanti lang abita nga. Ha? Anya ti kayat masawantan niya? Kasla, nagbaling ka mo na losyang. Anya? Dahil tatagpay sa Maricel. Kasla naman pinsan mo na narsakti kinalapsat mo, girl. Apa yan? Anyat mo paspasamak kang ka? Ay, awantan niya. Dala kami nagiti banag amang burburibor kanya kita. Ha? Kaya
Dayat mo asawan, agparparikot kamatan. Tanya, Ay na, sabsabali at talaga itan ti auram, girl. Talaga nagtakalan ti nagbaliwan ti langam. Saan na kas idea makapaapal ti kinapintas mo? Sabsabali ka itan. Italaang ang makitang akasta ti langam anak kao. tatang, Di mo man ibaga kanyak. Mamati ak nga danadagsain a pagdaldalanam. Ay, kung nagtupay kahit ipasimudag ti panagsangit mo ti kinapudno ti imbagak. abay akas ti matan ti mapaspasama kanyak tatang. Anya ti pindutan na aramid ko. Ay, si kalaing ti makasungbat iti day ta sa ludsod mo anak kao. Kasipod pa'y, di mo mo't ibagbaga kanyak no anya ti mapaspasamak ka. Tinggal pagdamagan kay day, agpungtot ka adagaw. Kinapudno na, kaya't ko asaludsod na no pangalalaam kadagiti nagagarbo akawais kas kada arwatam. Ngam awan kirid kung agsaludsod, kaamangan nubugtakan naklaeng. So nga oray na palalo ti panagsidaaw kao. Di ako nagsalsalod-salod. Ikarkararag ulatan asapay lako mata ka na yun anasaya at ka anak kao. Nga awan ti dakas sa pagmanagam. Tano at dadakes ang mapasamakan ka. Siyak nga amam ti kang runaan ang maapiktaran. Napalalo ti panangikikis tirik na kanakam ko. Amasapol nga agpatinggan ti panagbalin ko amaag amakidenden na kan ni Arman. Iti da iti nga apartment. Ngam, rumingbaw ti bilin ti utak ko. Asaan? Tasayang dagiti may titad na kanyak a material abanag. Kat mariknak nga da amasapol asurutak ti bilin ti utak ko. Tadyak kayaton ti agbyag iti kinarigat. Iso nga saklatan ti anyaman a sitwasyon ko ita. Basta saan ang maputod ti mauawat ko manipod ka ni Arman. Ngamin. Ha? Ang mga noodan ni Arman. Lukatak adagos ti ridaw ti apartment. Tama nga noagpungtot mo nun nudyak mapastrak adagos. Ha? Aglisik ka! Ma'am, sino kayo? Apay basta sumrok kayo matlatan di pagnanaudak. Awan ti karbangam nga agnaad dito'y kabit! Siya ti asawa ni Arman. Anya? Kamaudyanan na. Naamwak matlaangan no sa dino tinangibalayan kan kati asawak. Katagay adda akon ditoy. Pumanaw kan aday talaang suot mo akawas ti alam. Taamin nga adda iti daytoy nga apartment kat kukwak. Anya? Husto amin anangag mo. Kukwak amin nga adda ditoy. Ta sigurado ani Arman tinaggastos amin ditoy. Kat tapno agnakam ka.
Ipapas ko itakan katipungtot. Saan? Dinaglangan! Kasyanak! Dinaglangan! Saan? Jak pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Nakaro ti inaramid kanyak ti asawa ni Arman. Tamasapul pa'y amadait iti 5 stitches ti sinagrap ko asugat iti muging ko. Gapo iti panangpakul na kanyak iti natangken abanag. Saan la aday tamanang? Naibabainak pa'y kadagiti kaaruba iti apartment apag nanaadak. Kat ti kadaksan, naidanon iti amin a makaamamu kanyak tinapasamak. Kat manipod idin, no makita dak, kaya rigak tinakarkaro pa ngam kriminal a nakaaramid iti nadagsan a krimen. Gapo iti napalalo abain ko manang, nagkamangak iti kabsat ti amak, kat nagnaedak ijay, aging gaa mismo anitatang ko tinangsukon kanyak. Kadagidi apanawan manang, aklunak ana panunot ko pa yan agibusan ti biyag ko. Gapo itinakaro apan nakaibabain ko. Naimbaglakit din tariming baw ti buteng ko iti Diyos, nga isumatlaang tinangitalkak iti amin, aging ga anaka-recoverak. Itamanang adan bukod ko apanggedan, kat makunak anaim imnas matlaang ti agbyag iti bukod mo apaglingetan ngem ti mangnamnama iti maipaay ti asino man ken saan mo met a nagrigatan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Maricel. Pagayam a Maricel, anyan nga agpayso. Sikan ang mismo tinangibaga adamo pay laeng, amumon asaan arumbeng ti sineret mo a sitwasyon, ngem nagpatuloy ka pay laeng para iti anya, para iti rimat ti pirak, iti naalwan a panagbiag, ngem anya ngay tinagimulam, awan pagayam ko, nagbanag ka laeng a nakakaasi, ken iti uray anya nga anggulo, si kamot laeng tinaagrabyado iti bukod mo nga aramid. A dose of your own medicine, kunada nga rod. Ngam tilaangan pagsayaatan na, nakarecover ka, kat namnamaek nga agtultuloy daytan. Tahusto ti kinunam, kaimnasan matlaang ti agbyag, nga awan ti mapaspasakitan, wenno maag-agrabyadom a tao. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kada